Berjumpa lagi dengan aku. Di sini aku mau ngatasi gimana cara ngebuat slime jadi kembali lagi ke tekstur yang semuanya ini nggak begitu cair-cair banget. Tuh, cuma tuh. Ini super sticky parah. Jadi let's get started. Pertama-tama kalian tuangin slime-nya ke wadah kalian. Ini aku metalik ya, biasanya benar-benar metalik banget. Kalau kalian mau slime-nya dikit yang cair kayak segelas juga boleh, nggak masalah slime cairnya gede atau kecil ya, yang penting ada slime cairnya. Next, yang kedua diaduk sedikit, dan kalau sudah, ini bahan salah satunya yang mesti kita pakai. Yang mesti kita pakai itu adalah slime egg. Sama sabunnya. Ini slime activator aku dan ini sabunnya. Cara pertama-tamanya kalian tuangin slime activatornya dulu ya. Sebenarnya aku pernah buat slime activator ini, aku nggak masukin ke YouTube ya. Jadi setelah kalian ya mau aku buat tentang buat itu atau apa, aku mau buat slime activator kalau slime activator aku yang itu sudah habis dan diaduk. Kalau di kamera itu warnanya biru ya, bukan sih biru ya, atau ungu, aku nggak tahu, tapi kalau di aslinya itu ungu tua. Next itu kalian tuangkan sabunnya secukupnya aja. Aku saranin pakai Biore yang ini ya. Diamin beberapa menit. Oke, setelah itu diaduk ya hingga merata atau hingga menggumpal. Kalau kalian mau komen di bawah suaraku kecil atau kegedean, kalian bisa komen di bawah ya, suaraku kecil atau gede. Tapi memang pas yang di sini itu warnanya itu atau kayak kalian punya slime metalik, pas ikutin cara ini nggak metalik lagi. Jangan takut untuk kalian marah-marahi aku, jangan marah-marahin aku. Ada caranya, dan ini ditunggu aja beberapa menit atau beberapa hari ya, jadi metalik lagi kembali, tapi dia nggak terlalu stretchy ya. Aku
mau tambahin bubuk metalik, tapi ini aku nggak gold powder atau yang metalik lainnya. Cukup simple banget tutorialnya. Kalau kalian mau ikuti tutorial bubuk metaliknya, just get started. Let's go. Cara pertama-tamanya kalian tuangin, ini yang salah satu penting, cup, sabun. Ini adalah pengaduk, wadah, cup, dan ini adalah balon-balon, air balon-balon yang beli di Ragunan, aku pakainya. Kalau kalian mau tahu, langsung aja yuk ikutin tutorialnya. Pertama, siapkan bahan alatnya dulu. Ini slime biar aku nggak itu, aku taruh ini dulu di mana ya. Dan di sini di cup ini kalian tuang air balonnya setengah dari cup itu. Kalian bisa kok pakai cup kecil loh. Kalau kalian nggak mau buat besar-besar ya, aku di sini mau buat dikit aja. Kalian bisa lihat aku pakai beberapa. Di sini aku pakai 5 atau lebih. Kalian bisa lihat yang di kamera ini aku pakai beberapa aja, nggak begitu banyak. Setelah itu kalian tuangin ke sini, ke wadahnya. Tadi kalau di kamera itu tuanginnya itu 4 ya, tapi ini lebih sebenarnya, atau kayak 5 gitu. Tadi aku sudah hitung ya. Dan ini hasil metaliknya super metalik parah ya.